Nyob zoo os, hnub no ces peb mus thaij nam tab sis mas muaj ntsis los los nag tshauv thiab, ntawm peb ces pos pos fuab xwb, nej ntsia seb. Nyob li nej pom ntawm no, ntawm kuv nraub qaum ces pos fuab li xwb na. Ho tom no ces yog tus nees uas kaw rau hauv no. Peb mus thaij zaj nam niam nkauj cuab cuas na. Ces kuv coj nej mus saib lub tsev peb mus thaij nyob rau hnub no, yog lub tsev ntawm no xwb. Hais tias muaj ib lub tsev xwb ces yuav tsum thaij zoo li no ntag lawm. Yog tias nej pom kuv thiab no ces thov pab tias tham tias nrog kuv thiab yog me nees os. Kuv sim mus kov nws seb nws puas cem kuv. Tab nws tsis cem lawm. Nws ib chim tsis cem neeg. Yus tus neeg nyiam nyiam doom vaj ces yus kov ces lawv tsis cem yus. Li no xwb os, yuav coj nej mus rau hauv tsev, ntshe cov nas ej thiab cov phab ej nyob hauv tsev, kov tais los los plaub nees. Tsis noj tom hnav tiag, tsis pub nej saib lawm, tsis pub nej saib.